Ó báiyain, goto raitta manúic ziín Teknafottú ziín fargar óiye, Háñccura tattú ziín manúic tuillé, manúic ín sák gorí mari félaiyé, dhálar mazé lizaiyeré, Mog bagiré ziín gósa diyé manúic ín sák gorí mari félaiyé, héntu de asé 500 fuain dái giyói de maincé añáráre hoól mari ehón zanaiyé, hítara de asé ehón hefazot nái, tará ekká de zoñlor mazé de asé luwai roiyé. Buijjó né? Onoráre añára rekóding hotún baade tulí diyum, ehóno ítarallá hotá soler, eçé fuañijja fuañijja, buijjó né? Te onorá fura duniyar mazé zano, itará de asé Mog bagiré manúic gósai diyé de híin, héçe añárar egana guccí báiyain bicí bicí asé, hás gorí añárar báiyain bicí asé éçe, híin beggún mari félaiyé, buijjó né? Híinor sábut asé, beggún sák gorí fáñçar fai mari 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 félaiyé de Mog bagiye. Ruáingga ziín gósai diyé, RSO ye uggúa manúic edde no raké, sák gorí mari félaiyé manúic ín, manúic ín sák gorí mari félaiyé, uaccá, uaccá. Onorá de asé fura duniyar mazé Ruáinggar hane hane foóñsai do kilip ín. Fura duniyat foóñsai do, BBC News ot zoldittú zoldi ín zanaitá, Rezauddin na Thongkingga edde, baade de asé Nesolinga, itará manúicoré junocáid gorédde fura duniyar mazé zanai dita zoldittú zoldi. BBC News or mazé zanaitá, hóbor gán ekkána gorí zanaitá toratori. Manúic beggún mari félaiyé, Mog bagiye manúic ziín hailla fogoru fargarai diyé, sák gorí mari félaiyé. Arkanottú ehón hoódde hoól mari aré, sák gorí manúic ín mari félaiyé. Fáñçar fai mari mari manúic ín mari félaiyé, guli mari mari. On murar bútore lizaiyeré, Rezauddin na tará thiañ háiye de. Manúic ínoré taráre 50,000 manúic diya foribó. Héen goiyaré, de asé itará añára Ruáingga koumor cánti no saá. Ruáingga juan fuain beggún Mog bagiré diyaré, Ruáinggare mari féledde, Ruáinggare wotón sára gorí féledde, Ruáinggare ettefak báñgi féledde, duniyattú Ruáinggare hótom gorí félibólla itará thiañ háiye de. Fura duniyat ki cíyar gorí do kilip ín, fottí zon zone hane hane foóñsaban gorí do. Zoldittú zoldi ar seton ói zogói manúic, gúmot no táikko, kemor mazé hórtal goró, RSO r biruddé, kemor mazé hórtal goró, kemor mazé hórtal goró, fura duniyare zano, dimand goró, lekaleki goró Facebook ot.